Jua sida polih. Mula jagat Tegal, seniman luar biasa. Pelit. Iya, pelit lagi. Wéh. Tepuk tangan lu, penabuh, wéh, luar biasa. Asal bengala di Tegal, wah, seniman luar biasa ini. Né pasti anak buahé Pak Mangku Garbo. Né Garbo. Garbo. Garbo né bungut ini. Seniman luar biasa, boy. Sungguh luar biasa. Bebalang, Tegal, jakti-jakti ngajegang adat seni lan budaya. Tepuk tangan ring jagat Bebalang, maka sareng sami. Harus siap-siap ci nih. Rasa makejut, ingatan ci makecos. Oh, gitu. Inggih, Ratu Suryan titiang, Gusti titiang, minang sampun uning. Ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak, ten wénten tambang batu bara, ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Riantukan kadi sapunika ngiring sareng-sareng ngajegang adat seni lan budaya, mararapan nyanggra Ida Betara tedun napak pertiwi. Oh, pang kéto mara. Né malu. Engkén. Né ada kedis Garuda puik né. Aduh. Kén puik? Né ada kedis, kelod sih, ada kaju sih. Puik orang sih. Gampang seimbang. Yén mantan kelod kan mantan uli kaju sing nepuk. Oh, gitu. Gampang seimbang, mantan kelod sing, mantan kaju. Udah kaju sing, boy saja. Wah. Luar biasa. Dan kalau ke nyanggra Ida Betara tetep napak. Yén ada karya kéné nyén paling tuyuh, tawang ci. Nyén ané paling tuyuh? Ané paling berat. Ané paling berat nyén? Pasti nak luh, pasti nak istri. Adi kéto? Iya. Adi nak luh ané paling tuyuh? Nak luh. Adi? Yén ci nak wani nu ringanan gaén ciné. Contohné? Contohné yén ada. Oh, karya kéné nak luh. Awinan yén ada né nyanggra kéné apa ya luiré? Yén ada mregina pasti ibu PKK né nyanggra. Oh, gitu. Inggih, itu modél. Awinan madan PKK. PKK. PKK, tawang ci? P. K. P. Persatuan. K. Kamen. K. Kebaya. PKK, Persatuan Kamen dan Kebaya. Woi, dong gitu, itu tuh dong. Woi, pang tawang ci. Engkén. Untuk kurenan cai engkén cuma. Engkén, engkén. Kalau talan kena bulan karyané uling jani kok sibuk. Adi gitu. Bu hari H kan? Oh. Wah, bisa kan tangga omah gelur-gelur kok. Engkén. Eh, mémé Nila, mémé Nila, benyanan odalan di Pura Dalem, ajukan anggon. Wih. Masaut udah ngejang. Eh, eh, mémé Nila, ané putih. Oh. Wih. Emes bungut né. Oh, begitu? Ben mandiné, ben di manisé. Oh. Bisa kencang lagi mah. Eh, mémé Nila, mémé Nila, di manisé bajukan anggon. Ané putih. Oh, ané putih ya. Tuh, ngelah seteran besik. Bayangkan tuh karya 4 hari. Ulian putih kan berubah jadi coklat. Beliang adi kamen. Nyén? Kurenan ciné. Bo beliang cang. Beliang lén, beliang do né putih. Apa? Do né putih dia beliang. Mana né apa beliang? Di barak. Oh, kira beliang barak nanti mangku. Cang bungut sih. Ada mangku barak. Tuh. Oh, gitu. Bahwa anak luh yén ba marabian, yén ba madué ongko, madan seorang ibu, tawang. Ibu. Ibu, tawang ci, I B U. I B U. I, insan. B. Budi. U. Utama. Ibu. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu. Jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai seorang ibu patut dihormati, kok. Itu pang tawang ci, maka ci sing dadi ngawag-awag ya luh harus disayangi, harus dihormati, pang sejajar. Oh, gitu. Ah. Ci ya tutur deh ngempuk. Adi gitu. Mokoh alun nuk, makanan ciné ulun nuk. Nyén. Ci, oh. Makanan cai nuk. Nuk. Adi yo. Yén makanan cai tawang ci. Apa makanan ciné? Semengan. Semengan. Bé guling. Tungau inu. Bé kambing. Sanyo. Bé cicing. Wih, soloh panes. Sing cara ci, oh. Engkén. Semengan gerah. Wih. Tengahné gerah. Baik. Sanyo biin gerah. Baik. Sing lapis makerengan ci. Wih. Oh, ci, apa makané semengan? Bé guling. Sanyo. Bé kambing. Tungau inu. Bé cicing. Oh, cang matakon kéto. Hah? Kudang ukud ci ngamah kambing, ngamah cicing. Kéngkén ngamah kambing ukud-ukudan. Men to? Tekoro bude. Men kéngkén makané. Nganggon porsi. Oh, yén satu porsi kuda? 10 tusuk. Yén dua porsi? 20 tusuk. Wéh, pas sombong ci ngomong. Adi? Ci mara makan 10 tusuk, 20 tusuk. Yén cang semengan apa? Gerah. Tungau inu? Gerah. Sanyo? Gerah. Kudang ukud cang ngamah gerah. Ci mara katéhan ngamah cang ukudan ngamah sing sombong. Yén gerah cang kampil idang ngamah. Aduh, né bas berat ya di ngomong. Aduh. Uli makanan lén, uli cita-cita lén. Kéngkén cita-cita. Yén cang cita-cita cang apa tawang ci? Apa? Dadi dokter. Oh. Ada nak ngugu berakéné dokter. Cita-cita kan. Oh, cita-cita. Daripada cita-cita ciné dadi bingkil. Oh, kéngkén luung dokteré. Luung dokteré apa tawang ci? Kéngkén. Sekali ada nak pasien masuntik, sepak tiang kal masuntik, kelecuk. Kelecuk. Ngomong ni pasien, "Kuda nar, Pak?" 100.000. Oh. Tuh baru masuntik ya tuh. Suntik ya tuh. Ini ada maperiksa jantung, seplak. Plak. Ini matakon, "Kuda mayah, Pak?" 100.000. Oh, 100.000. Ini ada ngecek kepala nih, set. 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 Ces, kuda nar, Pak? 100.000. Satu orang 300.000 kan. Wih. Cici dadi bingkil paling aget kok. Engkén. Né ada ngaba ban motor beras saya, peh, bedah ban motor. Eh, bingkil ya, Pak, bingkil ya. Ah. Wéh, tempel aja ban motor jangan bedah. Wéh. Pas nempel motor ban sini tuh, listrik mati, terpaksa mobil dibungut sini tuh. Oh, di kemuk bungut saya deh. Matakon baru, "Kuda nar, Pak?" 5.000. 5.000 sih, Bang. Wih, sombong. Adi? Dokter itu kuda 300. 300 satu pasien. Satu pasien. Ah. Nah, cang matakon ci. Ampura, cang matakon kén ci. Engkén. Kén duegan dokter, kén bingkil. Duegan dokter kuliah. Wih, sombong. Ampura bapak-bapak menawi té wénten dokter niki yang cara tiang duegan nu bingkil. Adi to? Cang matakon kén ci. Hah? Cang dadi bingkil. Bingkil. Muka cang bingkil. Hah? Ada nak mapasuh. Sepeda motor mati. Hah? Ngidang cang ngidupang. Yén ci dokter, abang jelema mati ngidang ci ngidupang. Amah dokter ciné. Tuh dia jelema mati, cuma sing tanem. Ulang aja. Aja ba sombong ci ngomong. Wéh, Engkén. Gumi dini ba grubug, mara niki né ke panitia tolong disingkat, Pak. Nggih, suksma. Gumi ba grubug. Oh, di Kediri liu anak dua ngléak. Yén ada anak dua ngléak sih to. Engkén. Iraga milu belajar ngléak. Milu belajar léak. Yén iraga amah kan léak amah léak tadi. Berarti léak sing ngelah perikeleakan. Sing itu bungutné léak. Guminé gublug ulian pangristané walu nata nateng tirah. Tuh, di mana ada grubug. Jani kéné ya. Men jani kéngkén jani. Cang ajak ci parekan sing ngawang. Hah? Kalau panjak, ada ané ngwenangan. Hah? Pinaka tulang mengat, caling ke di dané Gusti Patih. Tuh, tangkilin ke kawan. Oh, lah, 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 masih. Lah, berjalan. Woi, woi, woi. Melu ulin. Oh iya, Ratu Gusti Patih durus, durus medal Palungguh Gusti, titiang sampun siamun naktak sapa medal Palungguh Gusti. Lagi durus, durus, durus. Lén, yén dané jagi medal kebiahan bumi lén, Lir. Kebiahané engkén? Mesriak, megejerah. Megejerah. Lagi durus, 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 Gusti pasti. Durus, durus, Gusti, titiang sampun siaga naktak medal Palungguh Gusti, durus wau Gusti. Oh. Saturan rak rumah. Ada ngangsir raosné. Pegat-pegat. Lewat carik ini pegat-pegat. Oh, ini terus, terus. Gak kan iban ci, tetaruh di warung nyongkok ci. Ini lu karpet alami. Wah, ini Ijo ninggalin ini sing mah. Sing ada. Lu melestariang. Lestari. Terus, terus, Gusti, terus. Sira Rakriyana Patih Baskara Makunia nurunan puane. Radia Karengga Sajar ira anu wong lauk-lauk kaning sapa? Ayo akti titiang parekan Palungguh Gusti tangkil. Yen tan singsal dening Narada. Meh-mehan olih cerakan kumak ruweh ngoro natan pawane. Patut, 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 Gusti Patih. Hah. Wah, ayo kita nunaning parian, no. Nggih, ampunan Palungguh Gusti. Oh, anandakaken ri sapa mijilan rituan kaya kaya mangkin. Terus, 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 Gusti. Mijil. Mesti sobat dan Gusti Patih undangin gua makan kebun. Halo, halo, Gusti Patih. Wah. Iya tuh. Deleng-deleng ri taruja sira Rakriyana Patih. Wah, anguh titiang ngantenang sapa medal Palungguh Gusti. Wariwa sang marangsuk ikunang raja busana. Ritatkala dané suud ngrangsuk madan raja busana. Hah! Jah! Wah! Amit aken ulah. Lan alungguh marwanda di kanang tengahing jalan. Ayo, siapa ri panca? Awang ci. Apa? Yén ada di tengah pasih carané dadi. Di tengah pasih? Ah. Sakadi Sang Hyang Baruna mapaleman. Kadi yang siapa jeraku? Sang Hyang Baruna. Inggih, sayuwakti. Nunggu orang kanang bawak sayuwakti. Ayo kita puji-muji. Oh, iya. Ten wénten Gusti, sayuwakti ané wantah patut sang. Tuh. Ya. Wambet aku nih, lho. Lan alunguh maru manten di kanang tungtunging giri makunge. Ayo, siapa rituan? Yén dané rerehan di muncuk gunung. Ya, iya. Baru nyén dané. Ring muncuk gunungé. Oh. Wih, sakadi lahar. Ya. Ayo kita bebancu. Adi lahar, Bu. Muncuk. Adi melingké di gunung. Nyén. Nyén kadén di ditu. Nyén. Sing kain jago gunungé. Sat makluhir. Adi Sang Hyang Pasupati Nuranatatwa. Oh. Adi Sang Hyang Pasupati. Jago. Nggih, titiang. Mapan segara patek-patekening diri. Nggih. Satmaka cihna lingga kelawaning yoni. Nah. Satmaka cihna purusa kelawaning pradana. Natan sida mapalas marang wonten ing kanan jagat raya. Sayuwakti patut, patut, patut. Dah, tidak bayar begitu. Nggih, terus jago dia. Wah. Agelung candi rebah. Nah, kita kalau dané padang kambing dari. Anting-anting tapuk manis. Oh, anting-anting tapuk manis. Manis, betul. Hah, hah. Wah. Lahatang yan kawingking ditutut ujang wahyu. Yang ini. Warayu lumaksana ané saba. Ini terus lah marang. Apakah sida ada dadi? Ayo cita, marang wonten ing kanang saba. Terus, terus, terus. Oi, kedok. Oh, nggih, inggih sangenjang bos bokoh cokore. Kon uri apa iku lho? Nggih, nggih. Luas. Ayo, ayo, itu nanggo sudro jati. Woi. Oke, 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 oke. Ya. Wajo semau. Buruan semau. Kau ingin gitu. Wah, wah. ngajeng ring Palungguh Gusti. Wau pisan égar don titiang. Kayun Palungguh Gusti dados pramangkin jangjang-jangjang pamarginé. Tur ojog ring jeroning pabinawa, ring sajeroning pawibawa, napi menawi wénten susut ring sajeroning pikayun. Durus mabaos, Gusti. Durus, durus mabaos. Mabener tan hana singsal kaya kayang saturan. Inggih, inggih. Riwus karengga wahana nikanang jagat Kediri Raja. Waduh. Dadi maturang makuéh ikanang para samuang emasin pati. Aduh. Sing ya ada lén ning awinang susut. Kayun dané ulian jagat Kediri Rajané luk, luk kerupuk. Énjing saget soré bujang. Nah, sanjané gelem. Semengé mati. Oh, sing bang mati gelem, mati gelem. Nggih, pekat-pekat ayo bakti. Mangkana juga celaka. Ya, Gusti. Arin-arinku maling tawah, maling saji, Sudarsana, Madri, Palatra. Semeton Palungguh Gusti, arin-arin Gusti sami sampun ngemasing séda. Pasédang paniwat nating dirah. Mangkin kantun Gusti kémaon, punapi kayun Gusti sané mangkin Gusti. Nanging anu ling maka sira Naranata Erlangga. Wénten baos Ida Sang Prabu. Adina inggula nak bela dadah ri kala ikang bayu. Mangkin Palungguh Gusti kapanikang mrika mabela ring jagat Kediri mrika ka jagat. Apan roh gunang ikanang jagat Kediri. Inggih. Anana singsa ulah sira walu natenira. Ulian wuh gumine dini di Kediri sing ada lén ulah i walu natenira. Wah, cerah. Iya, ya. Lama kana tan melama kan carita. Patut. Mangke sigra, sigra. Tumujug marwatani kanang alas sirah, sirah. Iya, wau patut. Wau. Elangan kayun Palungguh Gusti. Iring mangke mrika ka jagat irah. Lama kana sigra. Amara jaya tejaya ngadi kawalunan. Mangke sidang majaya i walu nateng dirah. Patut. Matiang i walu nateng dirah. Patut. Lurus. Apan jaya niki. Apa wijaya? Nako jagal mangsa marwatani kanang jagat Kediri. Gusti kasinadya pinaka tabeng wijang jagat Kediri. Mangkin sampun irah. Mangkin deh ring jagat Kediri nih. Ana sida tempur tanding juret lawan sida. Niatin i walu nateng. I walu nateng dirah. Ayo, terus. Mungkin sumanang saya. Nggih. Ya. Guri lampahi wulan mangke. Terus, yang terus. Iring sapa margan Gusti. Iya, iya. Oh, jalane wancang. Ya. Lampah pun sira lakri. Wah, adi cukup pamarang layang. Ya, bisa tadi cukup apa? Apa? Asing apa berubah? Asing apa kota? Oh. Terus, terus, terus. Wah, cari.